Mienh muoz, baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie daaih m'ndiev lingh orqc. Ih hnoi yie daaih m'ndiev lingh, yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz caux yie duqv mangc oc. Dongh hnangv yie zungv ziux yiem wuov Facebook daaih. Wuov, yiem naaiv guaix YouTube nor yie mv gaengh ziux nziex bun mbuo mienh muoz mangc orqc. Ih hnoi naaiv yie daaih taux ndau yie ziux diqv dien. Naaiv yie zuangx camv nyei orqc. Yie zuangx camv nyungc nyei. Naaiv, huing nzuonx nzuonx bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien oc. Ndau wuov, ih hnoi yie ziux naaiv yie oix ziux taux ndau diuh miev hnangv lorqc naaiv. Naaiv oc mienh muoz-doic aac, bun hnoi wuov yie yiem live stream yiem wuov Facebook wuov, bun mbuo mienh muoz-doic mangc wuov, se dongh diuh naaiv orqc. Ov, nzueic haic oc naaiv. Mbuo mangc duqv zien nyei fai? Mangc dangh ndau. Ndau diuh ndie naaiv ninh zungv kuv cuotv biangh aqv. Naaiv faix fitv nyei guonv. Naaiv yietc nzong ndeic nziex dongh diuh ninh cuotv biangh nziouv jiex mv bei. Diuh naaiv aav lamh deix baeng guangc aqv. Naaiv deix se đương quy orqc. Naaiv ninh faix fitv nyei hnangv, mv gaengh gauh zuqc hlo mbu'ziex duqv i hlaax lengh nyeic hnangv. Naaiv ih hnoi yie ziux dien deix, naaiv mbuo heuc zoux chè dây orqc. Chè dây oc, yie zuangx daaih duqv yietc hlaax lengh, i hlaax nyeic aqv. Bun hnoi yie maaih wuov video, yie wuov Facebook yie ziux wuov, yie zuangx gan zinh ndau ga'hlen mingh orqc. Nor hnangv naaiv yie lorz diuh nzueic nzueic naaiv yie ziux daaih bun meih mbuo mangc oc. Aengx caux zengv yie gorngv daaih bun meih mbuo hiuv duqv diuh chè dây naaiv. Maaih camv norm dorngx maaih nyei lorqc. Dongh deix chè dây naaiv se yiem yie mbuo norm dorngx Lai Châu naaiv, yiem huaav Lào Cai, yiem Lạng Sơn ninh yaac maaih camv orqc. Ninh yiem wuov jiex Hòa Nhàn Xanh, Hà Giang wuov, dongh naaic qiex ninh yaac maaih camv. Aengx caux ndiev, wuov ndiev Lâm Đồng wuov ndiev, ninh yaac maaih, ninh yaac maaih dongh deix chè dây nyei. Yie buatc diuh, diuh se ndaauv qiex mv bei. Yie zuangx qiex huaav huaav mingh, taux huaav mingh. Ndau huaav se Cin Hau Nguyen se yiem huaav oc, mienh muoz-doic aac. Huaav ndau se ga'hlen buov dorngx se yietc zungv se lingh, mienh nyei lingh. Mv zungh nziex nzueic jiex mv bei aqv. Ndau wuov naaiv diuh ninh cuotv daaih siqv siqv nyei naaiv, lunx lunx nyei naaiv. Ninh zungv maaih yietc ciqv ndaauv loh. Ndau guan nyei ndau naaiv, guan nyei dorngx oc. Zengv taux ndau. Naaiv yie mv gaengh zoux duqv daaih bun ninh louc, bun ninh la'guaih bun ninh côn trùng louc zengv daaih ndau duqv. Aengx diuh chè dây se bun hnoi maaih camv mienh muoz ninh mbuo zungv wuov oix nongc nyei mv baac ndau yie zuangx nzengc aqv. Naaiv gorngv taux mbuo muoz-doic mingh haaix lauh buatc nyei, meih mbuo zieqv duqv nyei nor meih mbuo wuov baeng nzuonx daaih zuangx oc. Fai ninh maaih nyim nyei wuov meih mbuo zorqv nyim nzuonx daaih se meih mbuo ganh zuangx daaih. Nongc naaiv mbuo zuangx ndaamv-hnyangx hnangv mbuo duqv siou aqv lorqc. Naaiv gan zengv yie siou nor yie hnoi deix wuotv ndau daaih. Mv gaax naaiv mbuo kuv siou duqv benx aqv. Mbuo dorh daaih zoux duqv benx ndie, zoux duqv benx zaah. Diuh se heuc zoux yietc diuh zaah oc. Wuov heuc zoux chè dây se dongh diuh lorqc naaiv, chè dây naaiv. Yaauc jiex hnangv ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo nyei nziaamv hlang haic se meih mbuo se dorh diuh daaih hopv. Mv gunv se hnangv haaix dauh nyei gorqv-porqv mun, gorqv-porqv mun nor se wuov mbuo nongc dongh diuh maaih kuonx HP nor se diuh se chè dây se ninh se tengx meih mbuo yaauc aqv. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo nyei la'kuotv nqaeqv oc. Mienh gorngv se ga'sie mbuoqc mun se ninh la'kuotv nqaeqv, mbuo nyei ga'sie zungx nor haic, se mbuo dorh diuh daaih buov hopv, mbuo buov daaih hnangv buov zaah nor. Mbuo ziemx yaac duqv, ziemx nor se ziemx lauh deix, buov nor buov siepv deix nor se cuotv mueiz aqv. Dorh diuh naaiv chè dây naaiv oc. Naaiv yie zuangx daaih, zuangx louc zengv ndau mingh. Ih hnoi yie zoux pangh daaih jaax zengv ndau bun ninh louc zengv. Daaih nziex daaih aqc yie gorngv gorn ninh mv gaengh nziangx orqc, hnangv mbuo mienh muoz mbuo, mbuo nyei hlan mv yaauc lorh haaix nor mbuo dorh diuh daaih buov daaih, buov daaih hopv, fai se dorh daaih ziemx daaih hopv ninh yaac duqv. Gorngv se yaac ziex hnangv qangv yie gorngv se wuov mienh muoz nziaamv hlang caux wuov mbuo nyei gorqv-porqv mun wuov, ga'sie mbuoqc mun, ga'sie mbuoqc tatv, ga'sie zungx mbuo dorh diuh daaih. Caux zengv wuov mbuo mienh gox mienh camv-buonc bueix nqormh mv duqv lorh haaix wuov, meih mbuo dorh diuh daaih ziemx daaih hopv oc. Jiex nzei naaiv oc. Meih mbuo zungv ziemx daaih hopv nor se ninh se tengx duqv meih mbuo. Mv diuh naaiv se ninh za'gengh yaauc nyei, tengx duqv meih mbuo zoux duqv ndie henv nyei. Bun hnoi se maaih deix mienh muoz ninh mbuo lorz heuc yie zuiz mingh bun ninh mbuo zuiz naaiv deix jiex nzei yaang nor, mv baac yie mv maaih aqv orqc. Mv maaih aqv. Aengx caux zengv wuov maaih deix wuov bun meih mbuo nyei dorngx yiem haic heuc yie zuiz, mv baac se yie zungv tov leiz meih mbuo, yie mv maaih daaih zuiz bun meih mbuo orqc. Zungv lauh deix aqv. Mv diuh se meih mbuo se dorh daaih ziemx, ziemx yaac duqv, daaih buov yaac duqv. Naaiv maaih norm baav dorngx yie haiz ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorh daaih gaeqv hmei gox daaih zorpc zengv wuov camv diuh ndie nor, mbuo dorh daaih hnyutv wuom nzaaux sin, ninh yaac ndaang nor. Dongh hnangv dongh naaiv nyungc nor se yie zungv maiv gaengh zoux jiex. Yie se yietc liuz yie dorh daaih zoux daaih, zoux daaih hopv hnangv orqc. Diuh naaiv oc. Yie bun mbuo mangc diqv dien, yie zuangx deix jiex nzei lorqc ndau naaiv. Yie zuangx zengv, zuangx zengv gan zengv ndau daaih orqc. Mv deix naaiv ninh mv gaengh, mv nangc nzueic. Yiem naaiv lingc nzuqc baav se, nzuqc baav ndau gaaic deix bei, ninh wuov mv nangc nzueic, ninh maaih zungh baav zungh baav nzueic deix hnangv. Ndau maaih diuh fu'nyimv dueiv nzueic kuav. Diuh jiex nzei. Nzueic haic wuov, naaiv maaih camv diuh nzueic nyei orqc ndau. Deix se ninh se hlang deix, mv diuh ninh butv nyaux mingh niaa. Ndau naaiv oc mienh muoz. Naaiv jiex nzei naaiv oc. Deix se heuc zoux jiex nzei lorqc. Ih hnoi daaih yie daaih zorqv gaeng mv deix ndie naaiv ninh maaih wuov gaengh mau camv haic, ninh maaih gaengh mau camv yiem naaiv nyanc. Caux zengv wuov deix gaengh nzei nor, wuov nzueic zungv bun nyaqc, wuov diuh naaiv nzueic gorx. Naaiv diuh naaiv zungv hlang aqv. Diuh maaih taux 50 cent wuov nyungc aqv. Ndau naaiv ninh guan ninh cuotv, ninh guan ninh cuotv caax naaiv faix faix. Ndau, mv deix naaiv ninh zungv maaih taux 50 cent aqv. Naaiv mbuo zoux duqv nor mbuo hnoi deix oc, hnoi deix bun ninh louc zengv louc zengv faaux daaih se mbuo aengx zorqv ninh dueiv mbuo yietc nietv liuz se ninh se cuotv caax. Ninh cuotv caax daaih nor se mbuo aengx duqv camv deix. Naaiv yie lorz guaix yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc hnangv oc. Bun hnoi yie zungv maaih clip yie ziux yiem wuov Facebook mv baac se yiem naaiv YouTube nor yie maiv gaengh ziux bun meih mbuo mangc qiex. Wuov, ih hnoi yie daaih yie guaix hungh zungh nanv norm phone daaih hnangv oc, yie maiv nanv wuov norm ga'naaiv zoux jongx nzung wuov daaih nzuqc baav ninh dongz deix bei, mbuo mienh muoz mangc mv nangc kuh mangc lorz haaix lorqc. Yie hungh zungh yie ziux diqv dien. Huaav huaav buov zorng se naaic se wuov mbuo Iu-Mienh ninh mbuo zuangx gu'maeqc oc. Zuangx gu'maeqc mv dangh se taux ziangh hoc wuov siou gu'maeqc aqv. Maaih deix ninh mbuo zungv zingh dorng maeqv zouv, huaav yie buatc ninh mbuo zingh dorng maeqv zouv gu'maeqc nyei. Yie mbuo norm dorngx naaiv se bei bung zungv zorng hnangv lorqc naaiv. Naaiv meih mbuo mangc zengv naaiv oc. Bei bung zungv zorng aqv, biauv yiem wuov huaav maengx, yiem huaav maengx wuov. Naaiv yie guinh, Ih hnoi naaiv zungv kaux bangc norm ziangh hoc lungh hlorngx deix daaih yie ziux diqv dien naaiv daaih bun mbuo mangc. Zeiz nor ninh se hunx duih mbiungc hnangv. Naaiv meih mbuo mangc zungv yietc kaaix bei bung zungv zorng hnangv ninh huing zeiv. Bei bung zungv zorng, aengx caux zengv ndau bei bung zungv ndau wuov mienh zuangx zengv mbiauh nyei orqc. Ih norm gu'maeqc, deix se gu'maeqc lunx. Ih hnyangx yie ndau yie maiv zoux lingh orqc. Maaih hnaangx nyanc lov mienh muoz haaix dauh maaih hnaangx camv nyanc se heuc deix yie oc. Hnangv yie la'guaih ziux diqv dien mbuo naaiv hnangv orqc. Zorqv meih mbuo nyei ziangh hoc zungv ndaauv deix aqv. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv guangc zeiv ziangh hoc mangc yie norm clip yie ziux naaiv oc. A'cangv yie gorngv wuov diuh jiex nzei wuov mbuo mienh muoz mingh hnangv norm dorngx giemh lamc buatc nyei, buatc ga'naaiv yaang meih mbuo muoqv ga'naaiv yaang buatc nyim meih mbuo gaeqv nyim nzuonx daaih, meih mbuo ganh yaang daaih zuangx oc, zuangx zingv, zuangx daaih nongc, ninh tengx duqv meih mbuo camv nyei dongh diuh jiex nzei naaic. Hnangv nor wuov, mbuo mienh gox mienh nziaamv hlang meih mbuo daaih ziemx daaih hopv ga'sie mbuoqc mun, ga'sie zungx, ga'porqv mun wuov, meih mbuo dorh daaih hopv caux zengv mbuo bueix nqormh mv duqv lorh haaix. Lungh muonz zanc meih mbuo kangv, haaix zanc zungv kangv ziex zuov sin naaiv fai se buoz-zing haaix zanc zungv nzang zengv mv haih nqormh nor, meih mbuo dorh diuh daaih meih mbuo buov daaih hopv, buov fai ziemx yaac duqv nyei oc. Ziemx meih mbuo ziemx ziangh hoc ndaauv deix. Buov nor se meih mbuo buov siepv deix, se cuotv mueiz siepv deix hnangv. Hnangv nor deix hnangv oc. Laengz zingh mienh muoz zungv mangc oc. Bye bye.